Tamay kimami sa kamay lomalangi, me bagaroko taki na yata muni. Me ato sa kana no muni lewa me bakanto bagay duri tunga me lomalangi. Kimami tiginduru, yan na yalo ni bagaroko, e maruta kana lo mai kimami me kimami tatak sagaya ni bikimuni na kabni kuwa. Ikimami bakilatu ni mamimbula itu sa kangay ng geting-geting nilingamuni. Sakali buna baka pinipinaka. Kimami beriyaki na rongo-rongo, kimami rongoda, kimami reida na kasayado sa ketiko na panolo mani obiti pagkakin kay burbura. Kimami babi na pinakataka na ibota-bota nilolo may suli sa kabi kimami ni kuwa. Pinangabali po na nomuni dinata sa katuna nomuni bosa ni alayala. Kimami sa habangan dinataka. Kimami reida botu. Na nomuni undina tu na nomuni bosa ni alayala na ni mami kalau. Eka bini kuwa endo tal neka bini kimami na barorong wiki muni. Au masu na bukui kimami kede na barorong sa ketiko may nanduin ni banua kimami ndui tiko kina. Baka bini pinakataki na takataka sa kaniya lo muni na lo tambu na nono bitumberi. Merao ni na semai kimami bata na eka bini kuwa me kimami bana mat sa kaya ni lo malangi. Me takataka na lo muni na kena bunutaki na itutuku. Pakakina na kena la itungani na nomuni bose na ndui lo manra na lube muni. Me ba imbale sa kana ni mami songoni ki mami keresa ka kina muni tige buna ni tige loma. Ni kai tinia bata bata ki mami. Di buni tagiau na ke muni yalo na kalau merongo di sa kanganan to muni. Or sa kana ni mami masu ki mami debuta singin indona yata ki mami do masuta. Na yata sa kanil lube muni o chisu na ni mami turanga kani mami pakambola. Amen. Di kuwa rebekani enda kila ni kuwa sa voting a weekend endo nambongi ya nambongi ni mataka enda sa pakadabara na nonda bi talanoa enda tigubutaka mai ena runa madao sa sibi sa tiko na banui ena bi akabi ninda usuka na songoni ninarawa ni dhaka tiko na yalo tambu ni kalau ena nomuni bulan na lubi ni kalau ni ndo barongo ena nonda mai lagu rumah bata tiko endu na tuku sana numa na kalau me bana numi kenda tiko kina na toso ni ngauna ena sengani rawa ni ndana taroba baleta ni sandei tiko na kae barutaka na kalau wir non tamata ka oirnga era kilati kona ngauna era na toso bata tiko bata kena ngauna. Via tau rekina na ngauna binanggo muni babi na binakataki tiko na lubine kelo na no muni basoto tiko mai bantende sa dadingoma tiko na bua ni nonda basota enda nandui tauda se enda nandui beisau sau mitaki ngakina ya na ngauna na lesu mai kina nonda bakambula. Nangoni turango Jisu Kristo. Auna numa meu sati kebutaka nonda tuku menda bagaya ngataka bagabinaka nangauna itiku matanda. Merau ni au bauli ke mantanga e vida na tikina ena bebu kena tarai na nonda tuku ena kabini kuwa. Nona bolo Paula bi Timothy na karuni Timothy wase va ena tikine tolu kabango na kena rorongo. Dinayado na ngauna erna sengani posota kina na ibagabubulin tondonu ia ena bakana non rangangan rita erna bakalewe bunga takira kina na non ibagabubuli ni sanggasi kanunu nandalinganra arna bangoleatani nandalinganra may nakandina kalesu kina itu tuwale di bagarau me may dapat tiko na non tasongo ni madawarua nanumi mewilik kina tikini bola tambu sambi utikungori matamuni kena riri kotaki tiko Rebeka lomani ni ndana bagarau menda mai badabara na kena enda vindina dinati kina na runa madawa na nonda mai basala taki tiko na bosini kalau ka elenga taki dela lako esona tamata era na rawa ni kune
ni ratiko vanai kumukumu ko evitala no takatingoro paula. Meleta ni sana senga ni boso tirawat tiko na ibaga bubulin tondonu sandau namaki ka sandau dingomi tiko ena bimbongi ni nambasi ka tiko sona tuku-tuku vakauti tiko mai ena bata-batango me ibarai taki tiko ni senga nindau marau taki na tuku-tuku kamburaki. Kangai lenga takingo au nanuma me wase andere reso weekend enda barongo tiko enda ndo wador bakakina ke rawan ni onanuma rawan na kai tukuna tiko ngona kelo me baungeta rawan de se solitiko na ngau na bikemuni ine ado me na ngau na ran sengani posota kina na iba bubulin dondonu ia ena bakana non rangangandre da era na bakaleu bunga takira kina non ra iba bubuli ni sanggasi kanunu nandalinganra. So ena senga ni vosota semena rawa ni lakuduru marawa na itukutuku merawa ni tilo marawa iketena ena roa na madawa enda sabole ni bananda kuyango. Na kailenga takingo dela olako enda na kawaiti ko nga ena kena endonu weekend ko bakati ko nga na lomanda. Yana ibola tambo itukuna ko ena lomanda ya enon tangangandre da. Beletani kalau ebina kata meba buli weekend katukuna weekend na kandina kena kandondonu endua mekila. Ia salenga nioira na kaira da kabango having itching ears. Mila kina nandalingan. Rong binaka na kena babalangin inda ulika. But after their own lust shall they heap to themselves teachers. Erambinia be resona ibaga bubuli se sona gasini buli having itching ears. Nakai tukuni baka mila kina nanggarin dalingan raso era sungota so era yang sarani marutak sala iba butukana tiko nakai enda tongga se enda taipatak. And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. Onino mandunambongi nimbera ni wa tigabuna indoni tukutuku awa ulika na kaya tukuna rotona apostolo ena nona volvolo pita. O ketou sengan indau tukuna indoni tukutuku sa baka buku. Cunningly devised fables. Se fables. Elenga takatiko na kalau umbeleta nioti na kandina enda may rongoda lako so weekenda ena songota nanggarin dalinganra se bukitani mai ena kandina enda lesu tale na itukutukuale koe enda maruta katiko. Bakuria na poseni kalau gona kai tukuna ena matain Timothy wasen 2 me baka kausaba kamasuti komotiko nga may Efeso ni usalako ki Macedonia mo baka rota ki na beira eso merka ko ni baka tabulida na ibaka bubuli baka tani. Gona kai tukuna tiko Paula no bita taunaki mereka kuat talengan indinata na itukutuku wale kay na ibola ni kawa tao mundo sa tumbukina na beleti. Kasi nga ni veiva katataki dake ena kani kalau o koe sayado ena vakambauta au sa kita kataleongo. Tukuna tiko Paula ena nona lenga tako ko ena kayado tiko sa nanumo koe metataunaka tiko ba bimbi be Timothy na kamembaleta nandina. Merandau kakua ni tadori ena so na itukutuku koe etukuni tiko nindau dhaka pakabuni. Kena bawalang era rui matata neither give heed to fables and endless genealogies. Sonaka koe nanumi ni senga ni bakalau koe tumbunga mai bikenda na tamata enda taurati ko mekandin. Ya. Kae bol-bol tikino Paula tukono koya kasasenga nga ni beiva tataki-taki ena kani kalau. Au bambauta ena runa madlawa na itutuku sabot nga bikenda ko endo nambongi senga nindo na kai enda mai tataki-taki kina membeleta na kumukumu sena ministry lelaingo. Enda vata takidake tiko ena ka nikalo. Beta ni kau tunga mena nona bosa, enda tobolea tiko menda taura maikina na kakede nga indina
menta vana no mikina. Pakurio ko na tikine 5, ia na kasa na kiti ena ibunau na loloma may na yalo sabsaba kina lewai loma binaka kina pangambau tatawa bagilasu asa dhala may kina ko ire eso kasa lesu tani mera ia na veileti walenga arasangan reba mera vuni bunau arasa sengan ikila na ka erasandau tukuna sena ka erandau bakan dinan dinakin. Lani darai darwe kan lomani so nambongin dari reso esandau ya masa-masa tiko ena buku ni sona komense embasi kamai. Au kere menta tiko pakadeng. O Paula saba salah takatinggo bitimodi baletani tukuna tiko koya e sona tamata erambasi ke tiko mai na non ramai varorongo erangan reba merabuni bunau. Baleten dona kaya saat tiko rau mai beira dona kila ka. Iya arasa sengan ikila naka erasandau tukuna. So era taruh tiko mai entan dau lewili kana bia kabi laku mai bia wesona kena tuku-tuku. Naka ngai ronda bandi takango. O ira era mai bele titaka tiko endona ka era sengan ikila. Ira sengan ya tarana ngau na merabandonu enalomandra. Mer main dambe merabarongo tiko na bose nikalo. Kongo emositi Paula tiko saba salah taka tiko kinoko ya na tuku-tuku kede enta viva tataki dhake kina go e bosa tiko nikalo. Veira erambasi kamai ana buku ni non rangangandre kena non rekila kasa turau veira satu kuna tiko Paula ya. Oira sale sutani walanga merai na veileti walanga. Era mai ya pala tol tungana bibusaki me kautatani na non tabana nanu kenda enda dau varong tiko na biaka. Arsa sengan ikila na ka ersandau tukuna sena ka ersandau bakan dina kina ya samba untuk tuku lebu. Ye ban dina taki tungar be kalomani ni daulika enda kilati ko ni endona ka e waseiti ko mai e senga tiko nikilai. Entan di bakede me tiko na yalo ni talai rawa kena yalo malumumu me dingo me nei tuku ngomble tango endona ipakasala solia na kelo na kena ngau nandonu ni sotabi tiko na bulan rendre ena nonda burubura waka wasibi ena nonda biti. Na Roma wasetini kaono au bia bakuria ena tini kawalu o ira era saba kaongo era sasening garaba na nonda turanga na Karisto na ketendrenga ia ena bosa binaka ka kami kamida era salawa kitaka na lomandra era sawele. Ia nda reida ni mai suli endona basalang go Paula pikenda enda barong tikona bia kabi sana dondonu me bibande itaki na bosa ni kelou baleta ni o irang go era sengan dina ni garabat tiko na kelou. O ire kilati ko ngana ikana ni ka era tukuna tiko baleta nakete. Na iba katao ni tanga. Bayang ataki babinake sona bosa kami kamida. Merao ni be temaki me be siwati. Be ireso era senga tiko ni anraba na non rembula tau mundu. Era bawele nga. Yo banu ni tiko biken dan akabni ko biken to na barongo tiko kenta enda sema tiko mena be kabi ni nasengan ni ado me babu tukana takingo biken. Obia taura nano de tuku sana bia sema bata tiko bat kena yo tini tikini bolo tambo tiko ngori. Ia ena bosa binaka ka kami kamida era salawa kitaka na lomandra era sawele. Dikua enta sarungo ta sa lebu na bi bosa kami kamida e baka yang takitu na buturara ni bola mata. Sa senga ninga ibu kira o ya arbe kalomani mbleto kenta enta sama imbula na kena ngauna kaya tukuno Yesu Kristo ni na tumbu mai na parofita bagai lasu eso. Ena lebu na parofita bagai lasu. Baleta na dapa na kena tukuna tinggoro Paula berto mai Roma. O ire raseng garaba na kelou na ketenra na kaya batawani kina na tanga. E mai bambasi ketakitiku kina sona bosa kami da endana rongoda ni waseitiko lako tiko sona bi bayalo leitaki merawa ni da sikalutu kina o kenda enda vina kata tiko menta basa lataki ena bimbong.
Na vanananu ya una numa me una bosa kine ne aka ni kuwa mbeleta uklani wasa da buta uti ena duna bongi una numa me u na ba dor ba kakina. Inda reida na nonda tuku mai na ngauna enda tikibukina ena bimbongi endua beira na ibakata kile asulia na kelou ni sabara itakitiko ni nona sabara ulesu mai endua beira na isauni taro ya dabuto cisungo bertona tisepeli ana buku ni nona to bata taro orto wataronga ena ya doni na idana kena talaraki na balisoro mai Jerusalemi bakakina na ibakata kila ni nona basi kamai na ngone turango cisu Kristo na kaya dabuta o cisungo ena lewe bunga talengana profita bagilasu ena tumbu dake mai ia kalewe bunga erna bagadala ena buku ni banananu ya andana reida na nonda chat entan do tarati kumai ena biakabi au nanuma meu nambiuta na kame baleta na profita bagilasu kau bakatokana kabini kuwa ne ko endua tiko na tikini daba ko e bos tikino cisu ena dondonu menta bakil katakikin enda reida ni kuwa sa vakadada sartiko balebu ena loma nimbulan ninggarabi kalau. Endarai dalam bula balotu ke bukain dan sengan nian raba. Oba wele taka ona vakilana kena tandu tiko mai na davango ni profita bagila su ena mumbulo sengan yukindaba. Natikine rusanga bulu kaba ni madi wase rusanga bulu kaba ke bukau na leiba muria ba malu na no muili bola tambu ena madi wase rusanga bulu kaba. Na ituba-tuba embiu tekina na ngoni turang Yesus Kristo na matai sarangani son taro ya tukuno ko ya wasauli kauti. No na kereo Yesus berton ti sepeli se tukuna merto unggang karauni belet ena lebu mai na parofita bagilasu. Sangga ituba la kesombo Yesus na daba era nambambasi kamai. Na binrenre erto na lago duruma. Galai ba muria na ngau na usambiu tati belet kenda satale bababi dan nabi yakabi. Ni ona galai ba ulika ona raida na tikine rusa ngabulu kaba e mai toka rua taka talekina na kaya tukuno cisu ena nona bosa ena tikine tinikan dua ni madi wase rusa ngabulu kaba ni na tumbu mai na Kristo bakai lasu eso kina parofita bakai lasu eso arana bakata kilana bi bakata kila lelebu kina bikai bi bakurumbui taki raida ninda tiko ni kuwa uker mona dingoma bi kenta enta do barong tingmei ena vata-vatango. Mona dingoma, ninda sa dobo mendo na ngauna na kena sana bamba sikataki sarba kalebu na parofita bagilasu. Obia tukuna ya ambleta nioni na wili kana tingini boltambu ni otinga na kena basika mai na parofita bagilasu sa tukuno Yesus Kristo ni sana bangaro bibingo ko ya na buru-buru ngome bakana ibola sa bibinge bat. Enta namaka ni okoe endua tiko na tiki ninrakida koe endondonu menda vakil kataki kino kenda au sa miuta tiko na kena yalo imatamuni metegi busar ngani kuwa me adoba na nona lesu mai na ibagambula enambasi katiko na kame mbeleta na kaya bakatukai tinggori na parofita bagilasu enta sa saraba enta sarongoda ni kuwa enta na tara endu na kena mbasungana merawa nio pandai takiko me lumu tiko kina na matamu merao ninda kindaba tiko na non radaka. Sabi biasa nga sartiko nga ninggay bakilay. O sa nga tiko ninggay bakila na kandi na may nalaso. O Yesus sa tataw na karaw tiko berto na tisepeli iya kerawa kerna bakadalay ratalanganan dingitaki. Ninda sama ibulida esa rawa ni sulit tiku bikenda na inui ni okenda enda kadhibi enda gaindingi taki enda tamata lomandin. Nio sama itiko ena ikumukumu ko era nda tukunang go ninda nona kandingi taki na kalau ya lo binaka kaya bakao na senga ningganga rauni membaleta na profita bagilasu na non rei tuku ena rauni nda badalay. Goy senga nindona ka e baka meriri kotaka na ministry ngona penel me sabay basala taki kemuni rawa moninggang garauni belet ndelo lako oni nambiumbiu bana penel oni lako goy no nei basala na kalau senga no nei basala ndona matalut
Ngoni turang o Jisu Kristo sarnga e pasal takati ko bertonti sepeli sama inonda kinan kiana kalungata. Ninda sana mai reida na kiana sana baru babada mai na nonda benua na kanrenre ko enta sabi talano takioti mokilatiko endo beir na kanrenrea saya do tikong ko na nonda benua. Kiana basi kita gitu na profita baila so. Eso bi kemuni oni na barong tiko au kilani so eran documents tiko na bibital no na bimbong era tu tingo mai. Kemuni sarnga na profita bailaso. Non rendono ya. Merah kita kapakakin. Yo kenta saru itale imbalete ni tiko naka etukuna tuna ibola tambu merawan inda raida kakilaban de baki na oingo e profita bailaso. Ni sabian renre tu na non dakila. Ya sabi na kaya amenda bibana numikina. Nakau biya kaya me tigibukin na nondo bital noa ke kanda na bital no ta kana kamen baleta na parofita se na bibakatalai se na ibakatakil kilele bu ko eta katiko na tamata e bakaya ngataka kede tiko na ka tukuni tinggoridake na yalo tambu senga nindu beira era baita bitagi tiko na kana kadibak tiko na bose ni kelo ko bakatokana kelo mera profita mera tukuna noira era senga ni tiko beira na yalo tambu kede bandua enda rawan ni kaya ni yalo tambu e beitumberi tiko yau bia uli kambaleta ena binaka me tigi butak kino ndo bital nongo merawan ni matata na kame baleta na yalo tambu gona non roto boso pita kirto na tisepeli au bia uli kambaleta roto na isebu ni tamata e asoli beira to na yalo tambu me babu tukana taki burbura takataka waseli matkine tol sungabul karua kito saya do talenga mendau bakat dinantina ena be kaungo kasabakaki na yalo tambu ko esa solia na kalo beira satalai raw ba reda entana vital notakang ko nakame baleta na parofita bailas entana vital notakang ko endo naka ka ena raw nindola na mata ena bong diko mona kilande baki bekenta enta barongo tiko yalo binaka mo bande takanikua na yalo tambu ni kalau solia ngana kalau beir na tamata talai rawa jangan indo soli babi Italia kaya kau na laiba muria na non roto umbul orto na tisepeli na ngau na may sobraki kina berto na yalo tambu sandondo opita metukuna tukuno pita donan malino na bosa kaya na lireda na tikine rusa nga bulu kadio ni tangdako ase 5 galitarano ngau no mulai ulik opita tukuna o kitou e kili be kitou me kitou talai raw buana kalau me kakua nga beir na tamata ena buku ni bana nanu ya na nona tukuno pita ni okoe bina kata me talai raw nga buana kalau sia nga buana tamata sabande itaka kino koe na nona bana nanu tukuno koe na yalo tambu e soli nga beir na tamata talai raw ni ko ni sana raida na lebu ni babu buli baka tamata ena basi katua na loma ni lotu entan dui sakitaka lebu be kenda e sang ni raw ni biu tiko mai baleta au kango sa lebu tukina na ibabu buli baka tamata e senga ni bakalo se kau mai na bosa nikalo sana tiko na ririko ya elo binaka mona bandi takelo mamungo ni kenda sana barobi talanoa kenda kede na parofita teo ir kede erandau bunau taka na bosa nikalo en donaka e common tiko ena nonda bibusaki sai kona elo tampo e kena pa yang ataki ya usapa bia pande itaki kenda bayan tunduongo na yalo tambo esenga ni soli babe Italia beir na tamata ni tapa na nonta bibusa kena kabini ko na saumiki na taro ang biuta tiko babo ongo bikemuni yau kilani o tamata ndau talain renre na bose ni kalo au kere dikeba na yalo dava ko e tiko ngori ko le babu na tiko na nonta kedi baki ndale bi wasei ndata kaba tiko na bi sanga na loma ni wata ni bi bolai sena kain da barungo da tiko kondisi na apply tu na nono sulia na kelo na nono yalo tampo beira ngai tamata talai raw meu bana numi kemu ni lesu na doni tuku enda vital nota kan dona bongi au na numan ni wa balutu ka kina na ka wa tuku na ni enda na taura na dona kena bongi ngona panu e kau mikir no tuku na bongi ni kuwa ena pakataglawa se tini kau no tikine tini katolu
ia ka waraida e tolu na yalo bela sa bakanan boto erto salaku mai e na ngusu ni ngata lebu mai na ngusu na talangana manu mai na ngusu na talangana parofita bailasu kemani oni arongoda ni wadabuta kine nduna tukutuku na kena vanganggai na kamembaleta na boto ausa nanuma meu tara ena kena vana nanungo ena nonta vitala nota kir na kamembaleta na parofita sarambambasi kanikua e vida na kaya nandondonu mena matata mana tikini bolo tambu anda sauli ke sati ngori matamuni ni reida tiko choni reido ko e tolu na yalo bela ni sarongoda awasangai tukuna oti tikunga na kake de membaleta na parofita ni veitala notaki e common vei kenda kede enda lotu bakaristo ni oira kede e viva kaya ngataki veira na kalou era bakatokai mer parofita oira e tumberira tiko na yalo tambu awasakaya na nongkungang garau ni au kerea moning garau na baleta enda samai wilika na tikini bolo tambu ngori ni senga ni tukuni keri na yalo tambu e tolu na yalo e senga ni yalo tambu erto yalo vela erto bakana boto kai tukuni ni ndo elako mai ena ngusu ni ngata ndo elako mai ena ngusu ni manu ndo elako mai ena ngusu ni parofita bailasu niona vananano ena vika enta sabuli daoti na ngata lebu e bakatakar takitiko vana ruana ka na pagan Rome sena Roma va pekani bakatakar takital tu nga be setani koya demuri mai lomalang na manu o kenda enda sawilika vida na bongi sa sibi sa ba matatataki sartiko baka binaka bekenda ni manu koe evitala no taki koe na nona tiko na ibaka kila na matai ni manu koe tiko na baka kilawa si tini ketolu asai koe na Roma bagalotu the papal Rome na parofita bailasu koe tukuni ni ketolu ni mboto embasi kamaikina esenga tiko ni matata sana binaka menta vanda itaka kina vanue bambasi ketaki mekina ni berinda tibutaka na vitala no awili kana baka takila wase tini kadiwa oni sarreida ena bimbongi o reida tiko ni showke de daka tiko ibura ni kuwa erto vakaba tiko orto na letolu etukuni tingo atelebu manu ni kuwa sama ibande otaki na kena vavande wa satotoka na parofita bailasu entana taraba titombu mera ni matata odei endusi ko etiko na kamembaleta na parofita bailasu meuli kana baka takila wase tini kadiwa tikine rusanga bulu na parofita bakailasu o koe sakita kana daka mana e matana na manu o koe sanda ulari ira kina era sabulai ena ibaka takila ni manu ke ira sabaka roko kina nona matakau na nona daka na parofita bakailasu ngo o koe ena kita kana daka mana ena matana na manu koe enda samai kilango ni Roma bakalotu koe na matai ni manu koe tiko ena bakatiklawa si tini ketolu koe nona tiko na ibakata kila o parofita bailasu ena mai dakaba tiko na daka mana i matana ngai mai ndaulari o ira era bola itu ena nona ibakata kila na ndaulari na kena boso rambe ka mau ba madalataka na besumona se besiwati to sakilara waya na kai tukuni ni parofita bailasu e nona daka tikungo na daka mana batake na besumona se na besiwati veira na tamata o ira era satiko veira na ibakata kila nei manu kabakar korokin nona matakau se senga tungani tukuni odei me uli katale endo na tigini bolo tambu bakata klawa se tini ketolu go na kena basi kamay na ikaruni manu asa temakira era satiko e bura ena buku ni daka mana sakita kukoya ena mata ni manu nioni na ulika na kena ulika na bakataglawa si tini kadiwa oni na raida ni tukuni tiku kina ni parofita bailasu ko ena kitaka na daka mana e matana na manu
Yanin ta may raida na pagkatiklawa si tini katolo etukuni niyo manu-manu ko na ikaroon ni manu-manu ko ang basi kamay na pagkatiklawa si tini katolo etukuni niyo ko edakabatiko na edakabatiko na dakakamana. Mete makira o eratiko ibura-bura membaleta na manu-manu ko ang basi kamay na matay ni manu-manu. Au bele suba talibando mera ni matata. Rede runa tingini bolo tambo mbiu tabi tarabi. Ninda banganga ode na parofita bakailasu ko etukuni nilako talga may buwan ng boto, na manu-manu e baka ng boto. Etukuni na kena tingini bolo tambo niyo parofita bakailasu ko endo dakama na dakakamana e matana na manu-manu. Endo belari. Besumona. Ninda to may raida na kamembaleta na manu-manu etiko ene karuni manu-manu ni bakatiklaw si tini katolu. Na kaya tukuna na bakatiklaw si tini kadiwa, e bakabutukan na takatiko na ikaroon ni manu-manu ya ka, kento to sakila, to saban di takauti, ni manu-manu ya endo na matan itu, kandus itu, membaleta na matan itu o Amerika. Gor na matan itu, ko e bakatokaitiko, ni parofita bakailasu. Ona tukuna beo ba, ona raw ni nabiliti, ona tukuna, ukila bakadaba. Meu pa madalataka. Au sana pa madalataka ngambaleta na ngauna. Saru ito tolo Nio na reida na matani tu Amerika, ebola itingori Protestant American. O Amerika na ngano na may tegebutaki, na kena itukutuku, o koya enda kilande ibakitiko kenda ni o Amerika e may tegebutu na non rota kimbula may so na ikumukumu era marro etu nandina sabsaban ni kalau eran rota kimbula mai ena pipa rota ki atakabuti ko na lutu baka Roma. Na pagan Rome. Na Roma ba pekan. Na pipa rota ki atakabuti ko mai na pagan Rome. E an Roma kine so na tamata ya Londina era lotu. Era rimbatani mai na pipa sa urarata ki ako e baka tukay tukina mo Protestant American. Era may tau ya butaki Amerika. Y Amerika kila itu ni land of the freedom. Land of the brave. E vanua tu ni ngalala, e non vanua ni mbula sautu o irke de rati kebutaka na ponoya. Toto kana kena tuku etiko, membaleta. Na kena may tikebutaki o Amerika. Valailai saya tekebu besau, ninda na raida sa tekebu besau, endo na mata ni tu lotu, ko solia na ngalala ni lotu, medaba ni salai tukuna tiko na ibol ni bakatakila enda sabulida, ko e baka nalami ye bosa tiko baka na ngatali. Sama ibe sau na itobo nimbulan balatanadab. Sa tekebu ve baka ya ngataki tiko na nona sasanga tiko balata onindo rongo da na via kabike de enda do bitala no undo tukuna tiko babunga. O setani e baka ya ngataka tiko e runa nona ibuke buru-buru ngo mero da kabatiko na laman. Enda tara endo nambongnya enda reida ni ndabi talonota kana marama ko endambi tikun doraman kulkula man kulkula na pagkatiklaw si tin kabitu na gay bakurian na pagkatiklaw si tin kawalu na marama ko endambi tiko ya na nona dakada kambalete tukuni ni ko e bangunubi bura kede ena wai ni nona daw tangane e bimbuto kodi batikir na iluliu ngona kaya dakaba me be saukina na matenitu o Amerika sama ibuki saranga bandua ko e klaito ni Protestant e bukitani mai. Awa barong ada tingin doon na ngau nandun makan doon na bilutak itu o Obama. Doon na po sa yadabutan, to lang galay tipta ka na po sa una dabutan ng bungi ko molay rayda na kinabandi nandina. Doon na ngau na, e kadiba ka kino Obama ngau na nino na bilutaki, ni o Amerika, we are no longer a Christian nation. Sama iyo tibandua na kaya kilaikina o Amerika membaleta ni Bonua Lotu Bakaristo. Ni reyda na bandinandina ni kena ba kadambotitaki na Twin Tower. Ngoy era buke kede na kena may sautaki kabukidi bandua na mata nitu ko ekilaitu ni mata nitu lotu sabi sau me parofita bailasu. Meta ko menikua. Itu elebo na kena bandi na dina. Rongo da ninda na vital nota ka nangay makare ka matatadake na nonda bibusaki. Iya sakita ka na kalebo e beba kinda dalataki kukoya
asa kauta mai lo malangi ki bura-bura na buka wanga na matandra na tamata. Au niu tiko na panananu ni kamembeleta na nonda bibusaki ni kuenda na tarati ko na kamembeleta na tolu na yalo bela-bela. Au sabi bandi takiti umay na ngandribi me bodi vagabundi me raundi matata. Derai sobi kenda nandela ni nonda senga ni bakila tiko enda na numa tiko ni beitumberi tiko na yalo tambu o senga tiko ni kila ni tumberi iko tiko na yalo bela-bela. Ko enda na reida na bungi kuwa. Na kamembeleti Amerika itu kuni na bakatiklawa siya tini katolu o uli kada tikini tini katolu ngori. Ko enda kita kana kabi bakinda dalataki sa kauta may lomalangi ki bura-bura ng buka wanga na matandra na tamata. Na kamembeleta ng buka wanga rabe kalomani eraw ni ruwa na kaya na imbalimbale. Dua, na kamembeleta na yarangi. O Amerika na sanga ni rawa ni dua na borata. Se mebe CCB takabi ko na kamembeleta na yarangi. Hindi na nga nindarungot tunggo ni lebo na matan ito erata kaya yarangi tiko. Baka parofisai na ibola tambu endo si Amerika tiko ni yokoya na kauta may lomalang kiburu-buru ng buka wanga. Yan doon na kaya na imbalimbale. Na kaya na ikaruni imbalimbale na nabital no takatiko na bunga ni kuwa. Nang bukawanga kenda enda kilani bukawanga apambasi kataki na ngauna ni sobaraki kina na yalo tambo. Na ibol ni takataka no na lewilika tal no takikina na takataka waserua na ngauna roto lei bagay bota-bota kina roto na tisepeli na kamembeleta na yalo tambo. Na kena sobaraki na yalo tambo. O Amerika talanga rabe kalomani mo na dingo manikua kaya kaya kauta mo koya ng bukawanga may lomalangi kembambale o koya na didi bakatiko enduan na false spiritualism. Enduan na yalo esengan ni bakalo baleta ni tiko kin ng bukawanga. Ni sa taur. Yung betang ko na nondo bital no enda bibusa kita katiko. Ertung kay may babutukan na takatiko orto na yalo bela-bela enda to nang kitara ni pamalua. Nakanga sande ibiya ungo au minakatame waseraw. Meran ni obandi tagi ko rawkin. Niyo ni naraida kaya kay tukuni niyo kaya kauta may lomalangi ng bukawanga enda kilango kenda ni alutu may lomalangi ng bukawanga na singa ni Pentiko. Nangaw na ya sobarak kina na yalo tambu. Orto na tisepeli etukuni ni mbasika ena nonroto undela bubu na yame-yame ni buka. Kaya kaya sobarakaya na kalaw weirto na yalo tambu ngay mbasika na yame-yame ni buka o kenda endondo numenda dinggo manikua ni narawa ni yado tiko na bibakadalay kasenga ni yalo tambu. Sa narawa nga ni songko na mubanditaka nakakede e yado tiko kabakatukay tinggo may bangaya nga tagihir tiko na parofita bailasu e bibakaya nga tagitiko endoan na yalo bela-bela. Oni narayda nilay bambasi katagkin na kamembeleta na bitartar kaya sama teoti. Lebu na kena itutuko enda kilao kenda na ngaunan da singone kina lebu na kango itu na nonda banananu senga tiko ni tanggusi. Go naka ekaumai ena banananu ni kamembeleta na yalo bela-bela. Indo na tamate-mate sembulat tiko na elon. Iya kenda senga tiko ni kila. Nakabataya, embasi ka kina na kamembeleta na bosa enda na taurabati tombo ni kuwa na speaking in tongues. Au na kere na biboso tike bagay so era barongo tiko ena kabini kuwa era daw bayang atakango. Baleta na nona ririko Jisu Kristo ena ngandrebi mena pama tatataki weekend ni berni daba na songgoningo. Etiki ni ulutanga tingo the approaching storm. Baleta na rarawa na natal no tako Jisu na ngauna ni rarawa ko etiko matanda eduruma katiko may lomo ko na kame baletir na profita bailasu. Buana kalau ka bagrarawa ya. Eba tumbur rarawa tiko buana kalau. Ni reida tiko ko na nona basal tagira na tamata merrawa tike na bula na ngauna bataya vivi tiko ir na profita bailasu merbebesu mebelari mebesu mona. Eba rita kitiko so na tagaman. Ya ubi na kata mendame na nonta pananano na kabini ko ubi apa madalta na kame beleta na speaking in tongue. Meuli ketalbandu na kena tingini bola tambu. Nirto saya lo ni teboro ko irto erto sakita kana taka mana
arto salako yani beirna tuini be banua ke buru-buru tau doko me baka songo ni ira bata kina ibalu ni singan dina koya ni kalau kau. Na inaki ni kena zaka tiko se na inaki ni kena pambasi kataki tiko mai na alo bela ko arto tiko ngori bakana boto en dua tiko naka vinakati me baka botu kana taki kina. Sabola tiko na tiki ni bolo tambo tiko matanda. Na inaki ni non rto lako tiko na yalo bela angor to na yalo ni tebo rto bakana boto merto vakaba tiko na biba songo ni bata. Sarida? Sembera tiko na kena maidaka na ba songo ni bata. Na kena build up ni ba songo ni bata ya rto sa vakaba tiko ngo. Awa kabi kemunindo ng bongi na bosa na kamembaleta ng boto evita na kain da kila membaleta ng boto au autor mantanga rua ko raw veo mo vital no takanikua ng boto rawa kena mai amena nakakede enavia kania ng boto se besuka me pangayang etomboka ngaingi enamen. Sana sota tiko bat kena bananano itu kuna tiko cisu ni ortongo orto yal ni tebor. Nataka mana bat kena na veilari e bakaya ngataki tiko ena bosa. Nakene kerua metarungi ngone ke sona ngone tige samuni oni na tarungi remanda enda utangi bada panamboto. Kenten takila ni orongo den dona rorongo ni o tigelo mani vale dona kabi ken sakila saran boto atangi tigo nam boto wala itaw na uda ona tuku na bango beo ye erongo tigo bada pambleto tuku na tigo ni alo bela Moni bosota ni usana bande otak na kena babande o bena katana kelo mu bande otak. Nimber no na dabu tau kere mo na dingo matal bandua. Ni reida na ngoni turang Yesu Kristo nan renre ni ka lako tigo mengoi matanda mendan lagu duru men do beir na ka emosi endan lagu duru matal tingo kenda koe kena seng ninggarau ni na roni badala yuir tamatan taki sakila tigo na kelo sai ko na kame beleta na botong go etul. Kame beleta na bi badalai. Na non rto tangi ng boto oni na sanarani rongoda tiko ena majority eu sabe nga taka na bosa sa lebu na garabi kalau edaka tiko ena ngau nango sa rongo tiko kina na tangi ng boto eu atumberi kina do ngau na au babulidi na ngau na au mai tiko kina bagalelai wana matelo tu wala indono maka au se berni kilati kona kame beletir to na yalu ni tebor orto na yalu bela nanon na tangi ng boto e may babo tukana tiko rongo da tiko niko sabay nga tag tiko na bosongo rabakunda rabasanda rabakoi na bosongo na lebu nika endau dabuti au kilabi kenda endau bayang ataka ni ona rongo da ona kindab baleta no sana may rongo da bong niko na lebu nika era tukuno ira nira durumi alo tambu e pambasi ketaki tiko mai nandui bosa da speaking in tongue na kena dabuti tiko e sona bosa ko enda senga nikila eu bia dabut talwandua rabasanda rabakunda rabakoi e tiko kina ner kakedenga ona rongo da na tiko ilo mai ana tangini boto kenda senga tiko nikila lebu bekenda enda na numatiko ni ya na kena zingomi na yalo tambu ni kelo. Na yalo tambu rebe kelo mani. Ni may dakaba na nona takataka. Esenga ni may tay ni ka dakaba na yalo tambu buendo na tamata mendui bosa. Na matay ni ka tukuna na kelo na ngone talay sombo may kina na yalo tambu o koe ena may baray taka beira na tamata ibura-bura na non ray bala-balada. Niko sabi dalati. Sa may tukuni tiko nindo na tamata sabay bota-bota ena yalo tambu koe ena speaking in tongue. Raida na ririko lebu, au sa kaya tikungo, au binakata mo na vana nanu sarakina ba titombu, baleta, o irango era may dakaba tiko na biba ka songo ni bata. Membaleta,
na ivalu mena baluti kina na kalau na ngauna ena sobaraki kina na ikaw ni mateda ibur-bura. Enta sa taraut ya. Ena bimbong yang tentang bimbolita kanggo, eruot yung anak kalau yang karabit yung ibur-burang ko. Sayang ni tolu sayang ni ba. Mona dinggo marabe kalomani, eruot yung anak kalau yang karabit ibur-burang ko. Nakena iti kong gori matamu ni, nangoni turang o Yesus Kristo, wata kay setani. Nakaitali, reda na ituba-tuba kede enda ubo edora na kalau, eba muriati ko na teboro. Na matubu bale ba kalau enda kilani tiko na tamana lubena kena yalo tambu. O setani, etiko talangana no na ituba-tuba na no na bayang atakatiko, na manu-manu, wata kay na parofita bagilaso. Ekilabi na kana teboro ni matalia tiko na nona tukutuku na kalau na kena talai tiko me letolu nandau kau tukutuku merto me kadiba kay tol na tukutuku matalia ibur-bura. Rerba kana kalau na matai ni tukutuku e kadiba kana matai ni anglosi. Fear God and give glory. Na kay bura-bura kede me vaka roko-roko buwan na kalau ambuli lo malangi kay na bura-bura. Na ikaruan ni anglosi may kadiba ko ni sambale o papiloni. Enda reida tiko pagkatata na itutuko ni nona pambali o papilon. Na kene katol ni angelo si okoya may kadiba ko koya kaya kainduan na tamata e rawata na nona ipagata kila-kila na manu-manu. Okoya elingana sayan ren enang unu panaway ni don rikalo. Reida na nona pamuria tiko na teboro na itutuko e tolu ya me pasalataka tiko na kalau na tamata e bura-bura. Ni okoya na le sumaya na may sauma na tamata. Alo binaka me kunin do na tamata me lotu tiko be setani. Enda raida ni pambasi kata-kata loko e tolu tale na nona yalo bela-bela. Merto vakaba ti korto na daka-daka di nona basong goni bata na tamata ibur-bura me baluti na kalau. Na teboro sini bang gitu-gitu. Ena mosi be sobi kemuni na parong. Ena binaka muni na dinggo maniku alo binaka may ilomang gustar nga iloma na kalau ena binakata me ubuda bandondonu na irong-rong nindabui morongoda ni kuan ni kalau kadibakati ko sala ko tingmay na mati ndro membula. Ano siyang ni palo mabinakata kay dua. Me palo mabinakata kina kalau. Ni sana rongoda tiko sabo boleh katiko ni mata lo tukede e bata tambu tiko na mata ini singini wiki o sarongoda tiko beira ni sada buta tiko na bosangko. Au bataronga e kau may bei. E kau may bei. Ason taro yan dara sa manambong ni ko. Menta tarayan na kami baleta na speaking in tongue. Rede lebu na tamata ukilani na barong tingo na bong ni kuwa na siyang ni marutak. Enta sama iti ko na doon na muni ngaw nanggo. Kaya ba kao na siyang ni obatara mo dinggoma mayalo mo o kerker kaya ba kaya mosi dinggoma mandanga. Balitang ko ito na ngunsala ni Raoni Bakil katagi ko na kalau mumbulakin. Ola bola berto mi kornida na karuni kornida wasetin kendua tikini kapa ia kasasyang ni kay ebiba kurumbuy takiyonggo ni saba kamatalia takiko ko setani meangilo sinirarama. Ona numati ko nindo na kain renre be setani. O koe rawa ni bukidi koe meangilo sinirarama. Rawa. Yo koe bakuria o paula tukono koe o koe sasyang kina ni kalebu me baka matalia taki ko ira na nona italatala mera bakata kira na italatala ni bala-balan dondonu ia na kenra itini-tini ia na bakana non rata-kata. Na non rata morto na tolong go. Nabi batalay. Siya nga talong doon ka. Erto, may nakatati ko, may dhaka na pakasungko ni bata. Nangauna enang may badoriki na napakasungko ni bata, hindi na, something is common in all denominations. Nirto nang kay may varita korto na nauti-uti ni norto bi kadibi sana singin ren baleta sa tiko kede en na banua na ka erto asulia may pakayang tag. Mari kau si tinikaw no tikini tinikalima tas ati ubutara mentapangkang kamantang ko natapa na kian andina nindui bos-bos.
ta speaking in tongue ko tukuni tikung ko ena binaka kebaka o na mosita na lomamu elo bina barrong betang ko da satarana kena bai bola tambu e bai bola tambu taki na kami baleta ta speaking in tongue asa kai bai rako ko en dola ko yani kiburu-buru tau doko kabuno taka na ituku binaka bai na tamata kedenga o ko sa bagan dinata papita iso taki enambula ia ena dun rubi nga ko ko sa senga ni bagan dinata ia na ibagata kila-kila ungo erna dakaba ko ira sa bakan dinata erna baka sebatani na teboro eso ena dangu erna bosa taka na bosa ni vei banua tani rongonta saraba binaka arabe kolomani na ibola tambu tukuna ena daga na bi papita iso taki nimber na bi papita iso taki ena daga mai na bi balutu taki sananggai oira na tamata eraban bauta eraban dinata papita iso taki enambula ni osenga ni bandinata ni osama ibarorongo ngai senga ni bandinata ona dun rubi ena rauni ona dalata kina na maten tuni kalau sabaru takati ona kalau menom yo beira eraban dinata ngai tukuna tikona nangon turango Yesus Kristo ile puna ibakata kila-kila na pambasi kataki mai beira eraban dinata oira erna base patan na teboro eso ena dangu erna bosa taka na bosa ni vei banua tani lalu binaka mo ni narongoda ni kuwa ni bosa ko etukuni tinggo na new tongues se speaking in tongue esenga ni bosa baka betalia se bosa mesenga ni kilai oiko na soli kai bandinandina ni solia beiko na lo tambo indone soli mondau bosa taka na bosa ni beba nuotani baleta ni osatalai raw keba kau tamatan dau talai renre na bosa ni kelou oiko sakilati ko odei na solia tiku beiko na yalo ya se oiko talanga osana kila na yalo daba ebe lutagi tiku ini ku enta sana rongoda au sa taronga eso au sa bandindina tak au tarongira au binakata mera tukuna veo na ka erdabuta e bosa mai bei sindo sa umarau na bosa kede erdabuta endona tamata ni solia be kona lo tambu na no soli maleta ne oiko senga ni kelana bosa bacaina ni solia be kona lo tambu na kelou iko na rani kelana bosa bacaina ona tukuna mai endona bosa o kilana kene bale reda menda bital nota kana kena tikini bola tambu merani bakota bandita kana non ditutuku takada kawaseru au tale patale nangauna sobaraki kena lo tambu bertona apostolo arsaba kesina itikedenga ena lo tambu arsaba ketekebu me bosa takana bosa tani eso me bakasa solia beira na lo tambu merdabuta asa tiko mai Jerusalem na kai cuti eso atamata lotu mai na beba nua kedenga ena ruku ilo malangi rongo ada na ngauna eso baraki kinango endonu makatiko endona sole berando mai bana no moir na ciu e baya dori tiko Jerusalem o ir kede na ciu ertiko ena ruku ilo malangi duindui na banua erandui tiko kina sarlai sudu mai kina sarbosa takatumai na bosa ni banua era sudu mai kina ertiko kede Jerusalem ena singa ya dai bola tambung kai tukuna na ngauna ratusa wakasina itikine na lo tambo orto na dorbo se orto na apostolo erto sa bosa taka e sona bosa tani erto sa dabuta mai e so tale na be matanggali bosa e sanga ni non roto bosa na bosa ni be banua tani e so arsa kurembui ni rasandui rongo di ira na tamata andua ni rasa bosa taka na nona bosa arsa kinda dal kedenga ka kurembui ka kaya bakaira raida ersa sengali ni kai kaleli ko ir kedeng ongo ersa bosa ia kabakai be yongo ninda sarungo da koi kenda kedenga ena nonda bosa enda asudu kaya sona ciu era tiko ika dari rai raura me uba madal tanga mentanga bango era mai sudum be kai India nimbaleta nira sa mai sudu India na bibo saki kede etaka o ira sa bosa tunga ba India ya era ciu tiko ena nito lo manibale erona bosa e dabuti tikina
Orto kede na ngone ni rto tarong kebe. Orto tukuna kebe no lem. Yerto bosa tigo banandi. Orto kilati ko nirto kebe no lem. Nabi bosa kia daga ilo manimale majority ni betala no orto kilana bosa ilo manimale orto na lubengo orto bos tunga banandi. Kiumbiute na banana nuya enandondonu me kito na kurambui baletani kaya kartu siya ngambega ni kilana bosa baba nualebu siya na nonggu bosa orto na lubengu ni sobaraki ni alo tambu ni orto untambe tigo erto rongoda tigo orto ni ubosa tigo newa ubosa tigo banandi orto iyo na tamanda to siya ni kilana bosa banandi yung kona kahit tigo na tigo may kento rongoda tigo ni bosa banandi tigo may nakabatang korbe kaluma ni ayado tigo Jerusalem orto na apostolo erto dabuta na bosa kede enandui bosa erto dabuta na bosa kede ni be mata ni tu era lako maiki no ir nandui ciu ko era kilai baka ombula tu ni raciu ni lako main dona ciu ko sudu mai India ngodo ko ni bosa tiko ni orto na apostolo erto bosa tiko ni ba India sarang gorong tiko sar tukuna orto na durumongo orto seni kai kaleli ir sakilati ko na nonda to bosa ko enda sudu batamai di na nga ni rato ciu ira ciu yo ira era kilatu nga na bosa era susungi mekina tarando nui arawe kalaman rai dang gona kai batu kuna tikuna bolo tambu ni ngauna osana mai papita isotaki kina sa solia na kalau na nona isoli ni alo tambu beiko endua na solia you'll speak in new tongues ona bosa taka na bosa ni bebanua oiko o senga ni akila iksana rani dabuta o ira rongoda era kilana kena imbalembal ni ona basuka mai weekend na nondo bibusa kini kuwa au kai tigo reida endua na biba songo ni bata eta katigungo oni na reida ni ona ni na rongoda tigo na biba no kede sana basi katiku kina majority o ira era basi ngatambu tigo na matain singin week kau tananong kubana na nung baleta ena sengni ranindu etu kuna na matai ni lotu enda kila ni lotu kila ile butungo yang basika mai viti mai balutuka na wau na lotu wasele keba kaya andina ni tikong na sol ni alo tambu na kame baleta nandui bosa ko sadaka tigo na ngon nikua ke sandondo nu meda kaba tiko na lotu wasele na ngau na ngai basika mai kin o kare mo ni boso tau si indusi endo na mataloto o bayang tangando na kene papande ororao yo ni na reida ya domingo na lotu isile senga tiko ni bayang ataka na bosa ko enda samai rongoda tiko ni rasa talambuse se tingo be so tal na mataloto er main bambasik au si indusi endo na mataloto na kai lenga takitiko na kena etiko ya orto na ya lo bela endo no menda bibo sakitak eseng lindo na kai tukuni erto adabu torto na tisepeli se orto na apostolo merto tukuna tiko ni bunau tiko pita merang irongoda tiko iratigo lamni bale rasang nikila irkila pa binak eran tu irongoda saranga na bosa na panua eran tu isudu maikin gonna speak in new tongue ko irana kai parivia ke militia ke ilama ke irasati ko mai Mesopotamia ke Jutia ke Kapadosia mai ponito ir kede na bibanu ko er tukuni sombulang lak sombura enda sarongo dira ni rasa tukuna ena nonda bosa na nona taka biba kurumbuitaki nakalo ir rongoda tikuna ndui bosa bosa taka sengan indona bosa e dabuti mai mesengan ikilai o ira er kilabi na kambeleta ni orton tisepeli er to dabuta saranga na bosa ni bibanua er sudu mai kino ir na ciu ko er mai songo ni kede tunggo Jerusalem sama tatar we kan lamani ya rai tentang nanggalai tini kina andana rai dana kena totok. Paula gona kai dabu toko e bir na song lotu mai kornida. Sandu indui na kasa soli ia sandu ambaunga na yalo tambu. Asa soli e buai endua ena daka ni yalo tambu na bosa buku. Watale endua na kilaka. Watale endua na pakambauta. Watale endua na isoli me pakambulairan tabi mate. Watale endua me dakaba na dakamana. Watal endua me parufisai, watal endua me kilana bialu, watal endua na bosa tanie so, watal endua me laveta,
na vosa tani eso. Reda rau mai oti tiko ira na kamembaleta na speaking in tongue. Tukuni ninduangan na alo tambu, o koya sa may soli o koya induangan na soli, ngai lewa na alo tambu na kame solia beira na tamata. Esenga nindanding itaka. Na alo tambu e solia ni veiko. Oni na kurumbu itiko sobi kemuni oni barong tiko na boni ko ni kilayau. Ewe esenga ninduana nongu kawa, me kawa bagi tal-tal. Senga bandua ni pangkarai lesu na banua umbasi kamay kina, senga nindua bandua na nongu kawa, embasi kamay na kawa bagi tal-tal. Ina kay talengo, na yalo tambu sa solia beyau ya, menonggu isoli-soli. E sobi kemuni, nona isoli-soli, nabi bakang bulay. Pira temati. Sobi kemuni ran nona isoli-soli na takama na kamana. Iya, buatalendua itu kuni na bosa tani eso, buatalendua mendau bandeo, me bandeo taka na bosa tani. Kaya kau na reida na kaya tukuna tiko Paula, o Paula e vambimbi taka tiko koe ni alo tambu, e solia na isoli-soli, ndui-ndui be irke de na tamata. Isa reida? O koe ngale tukuna na tikina taraba. Era sai apostolo kede ngali, era sa parofita kede ngali, era sai bagabubuli kede ngali, era sa andau daka mana kede ngali, era na rawata kede ngali na isoli-soli me bagambulana tabi mate, era na bosa kede ngali na bosa tani e bunga, era sa labe bosa ko ira kede nga, na kena isau, wandon usara tukuna tinga Paulo ngori esenga. Bale tendu-indui na kaya solia tiko na alo tambu veira na tamata yandu. Endu-indui. Ena sengni rao ni may solia bat tunga na ndua na isonggo-songgo lotu endua nga na isoli-soli ni alo tambu. Meron daw bosa takakede na ndui bosa-bosa. Sabaka kina na bewekani ke baka kausala ko bi ke mundo ka bosa ena bosa tani ebunga au nang kayanga bakata bi ke mundo ke baka kausa sengani bosa talanga bi ke mundo ena bakata kila-kila sena bosa buku sena parofisai se ena bi baka bubuli. Breakdown bang matalalita ka Paula na kami baleta na isul-sul ni alo tambu. Tuna ko ya na isul-sul ni alo tambu ena solia ya andua na isul-sul ba nandua na tamata. Dui-dui. Ena lo manisong kelut. Sangkai tukuno ko ya yo endu na sunglotu kenda kede menta parofita kede menta ndau bunau kede o dengai parrongo ni ndau bunau kede etiko na inaki ni kai solia tiko na kalau beira sangka betuku ni keu koya sabakaki na bekenda na bewekani au ke bakau lako mai au ngai mai bosa taka na bosa tani ebunga ke bakandau singa nikila ena sini ang ni mai bosa mbalete singa nindu na ka au tuku na tiko nikila. Keba kaya na binakati mau bosa tani, mau tukuna endo na bosa nindo na mata ni tutani, enandondonu mena kilai. Keba kau ni senga ni kila, yongo na kamu na dakaba. Meu bosa vi kemuni ena ibakata kila-kila, action, mo action taka. Na bosa va India, tau ramanda, ni ndandau bosa vi na India. Ni ona tukuna buana turangan India me lako mai, se ondusia bua na bono melako kina o kenda ninta bosa tigo ne babiti bua o koya se nikila na nomu action sana be buke bua na kau iko bia tukuna tiko ya na kai tukuna tiko Paula nindo na tamata sa tabuta ndo na bosa tani ke kai se nikila ya lubina kata kabe ndo ne bata kil me kilai ena bosa buku se na profisai se na ibabubuli me banga matalataki me kilai iya nabe kasa senga nimbula kasanda urorongo sena mbitu ni bakatangi rongo tana katukuno koya sena api ke bakasa senga nindu-indu ina kena rorongo ena ngai kilai bakai bei se daba na imbale-mbale ni kasalanga ena mbitu ni bakatangi sena api taur mandana kena rorongo nang kita niona reda nang kita koya waono endu-indu kede na rorongo etiko kina e ono nabi matanggali rorongo
Sunday ya, senirani dona tamate be se utaka baleta nangita bulinga ono ne rong se tini kerua se vida tale ko eradak. Na beiro rong kede. Ko tugona tingane bolo tambu. Era sengani rauni daka mera rong obata kede. Baleta kebaka rong obata kede tugona tugo Paula endanangai kilaba daba nindona kaela ngatitiko. Enandu tiko na rong se padap. Na imbal ni katu kuna tikung go Paula, ibina katu go Paula, menreta tikung muka na panana ni kame baleta na kasa, tikung go ibura-bura nandu ibosa-bosa. Mendua ngana isong-song kelotu, solia kede kina na kelau, merandu ibosa-bosa kede ira na lewena. Mata ini ka, sadala sartungaya. Baleta na yalo tambu ko ya, solia na soli-soli, yan dua na tamat. Indui. Era sen totobat. Ya ke bekas asengan indu ina kena rorongo, ena kila iba ke be se sadaba na imbal ni kasalanga ena bitu di bakatangi sena api. Endar sini kila na kena indu. Karena bina kekine menan indu ina kakede. Menan indu ina kena rorongo, me ba imbal ni rorongo da, oi totok. Ke bekas asengan inga indu ina rorongo. Ni ona rorongo da sini ba imbal. Sanggai bakuri ya tiko nanoni tuku Paula membaleta na kame membaleta na dui bos. Sabakaki na koi kemundo kebakando sa sengani dabuta na bosa sakilai rawa. Ena kilai bakai vei na kako sa bosa taka. Do na bosa wale ngaki na tangi. Lau kenda enda na numo kenda ni sengani bai bola tambu taki tu. Sarauta ni oni na barongoda na kautuku na kalau endo na ka eriko tako koya bandai taka tigo bertunti sepeli merto nanuma ni nambasi ketigo mai na profita bai la suso. Ni nambasi ka mai na profita bai la suso na tamata kede ena bai nga taka tigo na yalo tambu. Ko em biuta tigo mai na loma ni nrenre kede lago duru mai ndo na tamata ni berin basi ka mai na ngon turang Yesus Kristo etiki tiko ni nrenre ana kame beleta na bi badalai. Au saba yang ngata tigo na bungni ko na kame beleta na dui bosa-bosa. Kepakando sa sengani dabuta na bosa sa kilai rawa, enanggai kilai bakai vei na kako sa bosa tak. Kepakai rani pa madalataki na kai tukuni tiko na bosa au sa dabuta oti na kere tigo na songgoni. Ena binaka, ena totoka. Ye kepakai senga, rongoda, na ibola tambu sengin nunggu bosa, tuku na ibola tambu, dosa bosa wale nga kinatangi. Endi nambeka ni sabung kana bosa sandu indu ye buru-bura. Asa senga endua sa senga ni pakai mbale-mbale. Na lebu ni bosa itu buru-bura na ngauna ni kuwa senga ni wili kirawa. Ye senga ni ndua beira na bosa era tu buru-bura ngome senga na kena mbale-mbale. Era pakai mbale-mbale ket. Ye ke baka kau sa senga ni kila na mbale-mbale ni bosa. Au na kaitani bua sa bosa, ena kaitani talenga bea ukokoa sa bosa. Rosan sen sarangan ningai be kilai rawa ya. Bate ke kasi ni kilati ko kai warong ti umay na boso iko dabuta ti yan. Rosan andui. Iya ko koya sa bosa enandua na bosa tani me masu talenga me bakata kila rawa na kena imbale-mbale. Imbale-mbale. Yo sabi ba kaya nga takaw iko endo na bosa tani o senga ni kilase senga ni kilao ire erbarong ti kumai. Alo binaka masulaka buana kelo merani taka pakasar nga na kaya pa dora na yalo tambu may berto na ti sepeli ba Jerusalem. Orto bosa nga na orto bosa o ire kede erbarong ti kumai errongo ti kana nordu bosa. Kone basala solio Paula, membaleta nandu bosa-bosa. Ia ke bekasa songgo ni bata, enandua na banua na isong songgo leo ni lotu tau doko, arasandu bosa kede nga ena bosa bunga, asala ko may eso sa senga ni buku, sera senga ni bangambauta, sa senga ni kaya nindo sa lialia. So nangunang do barungoda, o kereme ubosoti. Baleta sa siya nga wala nga ni danggay lako mentali rungot. Sarang biu may ba na yalo-yalo. Sarang tiko na mona liba-liba ni kuwa.
Sapa yang ataki. Naka emosi kina, ibiti sa talang busesi saratiko. Oni nanumati ko nakawa sa tukunauti. Namatay ni Lotu, embasi kay ibiti, na Lotu wa sila. Kaya, nakaya ratukuna. Kendi na ya, endondonu, mematay ni Lotu, etiko buwa na kamembaleta nanduy bosa-bosan ko. Kaya sapa yang ataki tigini ko na speaking in tongues. Derre sa harapan basi kamay. Eso sa ray dan isar tigi bula betak. Mona dingo manikura oda. Go endo na daka erto baga yang ataka ti korto na letolu na ya lobela belango bakana boto. Kila common sense no barongo da no gamerongo da bat kena profesai. Ona kilabin na kandina ni tangi ti ko na boto. Mata cartunga. Tuno paulan no bosera. Kaya kaula ko nindo na banua. Songgo ni zakat tiko na Lotu. Erang kain dui bosa tiko na tamata e bunga. Erang dui tabutanga na non dui bosa. Kaya utuku na tiko ni siya ni kilay tiko na kena balimbale. O tabutanga ba berbere ba Italian do tuku ni may bonole. Guys so na tamata era lako may era may barongo. Era rongo da tiko ni zakat tiko na dui bosa. Erang guys siya ni kilay na kaya tuku ni tiko. Tuku na Paula. Era na siya ni kaya nindo sa lialia. Ena raw ni tukuni ninda lialia beleta huira era na sanga merkila na tapa etukuni tiko ngai senga tiko ni kilai tamani be bali liai bota kabat tiko na teboro sangai bakai be ke mundo na be kani nindo sa songo ni bata dondu itaura yandu na sere ai baka bubuli ai baka takila abosa tani alabe bosa metaka na kake de nga mundo bata takikin Sangkai tuku no Paula, no kenta ni tandau lei Lotu, ngona kaya lei daka. Dalawa yani, tamata yan dua, ena lei taura na sere, ninda lei langa sere, ena seng ni rani dua ngabantu nanda muni sere, ndala ngata tu menda base kete. Ena ndui tatawase-wase ngane rorongo nindomo. Ena tiko ngayen dua lei baka bubuli. Kena bo kenda, enda barorongo. Kaya kain dua lay bosa main guys yang ni kilay na kay tukuna dombe kana kay balangi may bosa lakuan indo na korbabiti erse ni kilana bosa babiti tukuna tigo Paula ia mendau labeta na bosa melay bande otaka may na bosa tani ko tukuna tigo maya na kay balangi edan kona kena babande osap-sapai tukuna tunay bolotam nadaba na kena yang ani kay sulit yung gona lo tambu ina sunggulut e bolay tinggori medaka na kake de ngaongo mundo bata takidake kina ngo naka ena tarada kina non dambula bayalo baleta nindu ina sul diko sabayang tagi babe Italia na teboro edaka tiko na numatiko ngo endo na beba songo ni bata edaka patiko na teboro au sena numatiko na kawa da buta na tiko ni songoni nioni na urongo dao tinituku na bongoni ko na ngai taka Esang nindu na kenan renre buana tebor mena takaba na biba songo ni bata na ngauna ambleta ni kuas one thing is common in all denominations especially first day ira basinga tambu tigo na matay ni singin week yundu nga natin ni Lot narungod tunga natang ibang boto na bibi song luto kede yana senga ni raw ni nang kay bata takidaki na nondang bula bayal Berarti endon mendui. Sing endon menda tau bata ketu menduan ni song lu dasan dui bosa kete. Kaya ka endua sa bosa ena bosa tani mele rua sele tolunga kon sibia. Kembali ni santo sana bia debut endon bosa tani ker sabar rongo tu na kay biti tiko ilo monggo sotal nga na kay India pati na kay China dui kay artiko tukuna tiko na bolo tambu mele tolunga sele rua. Yan ang durida kaya kuya bosa babiti se may baitabin doon turang ni balangi bati nirati ko na kay biti mendua evandeo taga babiti nirati ko talang ilam ko na kay India mendua mena vandeo ba India le ruanga se le tolo
Me vande otaki tiko na bosa. Senga nindo na bosa tu kuni tiko mea senga ni kilai. E kilai tiko. Me vande otaki veira me rongoda na non bosa. Ia ke buka sa senga endo me la bosa. Ke buka senga nindo e la bosa. Me ngalu e na isongo leo ni lotu. Me bosa vi koya ngaba kai koya. Buat talangana kalau. Ke sala ko mai ni ku endo na turang ni balangi. Mai vai tabi be na non da songo lotu. Gayo kenda kenda enda tiko ngo enda senga ni kilana bosa balangi. Vita lia ngana nona sureti mai se daba e kau mai kina me mai vaitabi na bolo tambo itu kuna o ko me kuni vaitabi me ngalu me masu me ngalu me bosa nga vi ko pa kai ko au kilan sana matata era be kalamani sana matata vi ke na kame beleta na speaking in tang ko e ba nga takitingo ole da buta tingo na bosa rango itu ko ya ni sasenga ni buni besei nakalo. For God is not the author of confusion. Naka e kautamay nandui boso-boso ko sa pa nga takitikong go ibura-bura e kautamay na bele teaki. Confusion na tamata. Yan anon dakalo ko esenga ni author ni confusion. O ko esenga ni daw babuna na besei. Esenga ni raw ni the government loma-loma rua se o senga tu ni bandei takiko. E bonita matuto na tebor. Ia kawaraida e tolu na alo bela erto sa bakanan boto, erto sa lako may nangusu ni ngata lebu, may nangusu na talangana manu-manu, may nangusu na talangana parofita bailasu, ni rato sa yalo ni tebor ko irato, erto sa kita kana daka mana, erto sa lako ya ni beir na tu ni bebano ke buru-buru tau doko, me baka songgoni irbata kina ibalu ni singan dina ko ya ni kalau kau-kaua. Claro, kalau bani ninta wili kana tikinan ko sana pa imbaleng-baleng ko. Nataka mana nataka tiko ibiti, pati burbura, menggarauni. Etiko naririko. Au senindusi endo na matalotu. Au solia ngana ibasalang ko alo binaka menggarauni. Kau senga tiko ni kilana bosa ni kalau, etukuna tiko na bosa ni kalau ni tiko na alo bela erto vakaba tiko na taka mana. Enta sa tarau tina kami beleta na dui bosa-bosa. Beleta na daba. Go. Erto sabak songgoni rabata tiko ena vanua na edana na bosa baka ipiriu ko ame kitone. Nambongi enta taraki na kami beleta na vanua ko itukuni tingo ame kitone enda kilan ni vanongo isenganindo na vanuan dina. Na bosa baka ipiriu e baka yang ataki etukuni ningo endo na ulu ni vanua ni bei baka matei, mountain of slaughter. E kauti rabata tiko na tamata, mera kauti rabata kede tiko mai nando na vanua, baleta erna mai dua bata kina na ngauna, mera na mai baka matei kede kina. Diko nyo sarango ta sambau binaka nyo saba salataki saro nindan rorawa ni kuwa. Sasulia na kaluya na ibasala mera weekend mendan rombula kina. Reda ni na reda tiko na itamba tiko ngori. Na mata ni tua Amerika o koya e bakatokai tiko me parofita bagai lasu. Idake e bakatokai na manu-manu. Idake sara na tebor. Tara ito na kinabana nanunggo me bebuke e nanon tabi banditaki. O dia kauta maibiti nandui bosa-bosa. Na speaking in tang ko elako tingo ibiti, e ado may badaba. E originate taki ibiti, yana kame menda ba nananukina, menda raida na kenandina, menda kuni balitangani satu kuni menda dabuta sa dabuta. Balitan tukuni menda babulidi, nta sa babulidi kina, nta sa krem takatu, sa nta dabuta tigo babi bielebu. Nakamo na tarongan ko. Kendina nindua na isong-songoloto tikibuta kay bitingo kaya tiki ni kaya e solia kina na lo tambu na tama na buna sa senga ni soli kina na ngone basig mi kina luto esele ibiti oni na bandike para be kalomani kila ibe na banu ete umay kina ete ke bumay Amerika
Enak sengenirani zala bandu na provinsi ini bolo tampu. Ngona panua era tomi kino irkede na bimatalut era tinggo ibiti. Di Amerika. Yana panua tiga bumai kina na kain ta sama itomi ka tigo kendango. Dona panua ulei ta bibalut takina. Buno taki bata na tutunggo. Ya masa-masa balilay na so era barong ti kumbaleta ni taraisar nga indo na banua koe buni taki koe to kina na teboro. Ngona ya balat indu simaki tabiraki me basa bataki emonge. Akero bitalo na singatara bautu ngono bua. Kero sa vital noti ko sa wasia tigubi ko soni tutuku au taruin ko na tarwatu tarong ani kuwa. Ko abandendin tak ko beu ni kango e babuli dikin o ko e babuli di bua na bosa ya ke alo tambundina na seng ninda na babuli era pakasar nga ya ka bana kelu siana alo tambu berto na dorobo ba Jerusalem ngata benta babuli di tukin ana sen don menta babuli sai bandinan dina tikuni tege buke de mai Amerika bale toko ya ekilai tu nioko ya na banua ning kerabi kalulasu. Ireke denan tau buna urongo, ibur-bura, ertigo bumai bei, di Amerika. Untuk baru ngati untuk marutaka, kero vital noti buat kena turang kero biosi tigo na koro walap kina. Ngor-ngor tu ko nubari tagabi ko ndo ni tampa ki benhin. Dona video usenga ngani ubina kata mombiuta laki. O sini bia balita ka show rawa ni nonra favorite tumbeka ni ndau bunau. Baru tiga muna songgoni. Kau tamay na bileti ni drugs o benhin. May da kabo ko me bakamay me way dala sangay sulia kede beira na kede bandua na nona durin loto era ndau lay tigo bate na stage ni nona baitabi. Era kana drugs kede. Teptaka sa tigo ba na YouTube, tu ba na internet. Ukati ubike muni gona banu endar sendre ni badala na kake de ado tikongo enda tomi tobo tiko maikina na buna etiko ya ko etingo re matamuni mai Amerika rongo na kake den ko sa tiko mebe ba songo ni batataki ena rongo mosi alo benaka ke baka sembera ni nda uliada ni ado tiko na no musong lotu kaseng ni obanganga ni kuasa na banganga kin keremo banganga taur na kenandina Betana seng ni ranin dua ena kitaka ni bola tambu seng ni support taka. Seng ni bito koni kina na bose ni kalau. Ia kawarai dana manu-manu ke irna tui ke buru-bura ke na non balu ersa songgo ni batamai merbi balaka sa bonto ena ose ke irna non balu. Asa tauri na manu-manu kasa tauri bata kaya na parofita bagilasu o kasa kita kana taka mana ematana ko sanda ularir kina ersa bolai ena ibakata kil-kil ni manu-manu ke irsa bakaroko-roko kina nona matakau iraururonggo erau nambiung bulan-bula kina rano buka wangka sada unre ena sulifore rautini bei iko narani don rubaka wana nanu na biting ni bolo tambo wili ka kina tiga buni songo ni lako-lako samai rongoda na kandi na nituku ni onga ilesu tale na ituku wale Kwesang ni bay bola tambo. Mono kilati ko ni kuwa, betali otomika seo via baka yang atakatiko. Orau na originate satu kuna tingko na bola tambo, orau na biurua-rua yang ranong buka wangka. Ito ko orau ati kebuna. Orau may lingan atiko, na teboro na nona takatak. Aku sabi boleh bikin dan akab ni kuwa. Lima naon da sasarabo tunga bale tanga ita kamay take saba matautaki. Ya bay bola tambu taki tiko ni tiko na yalo bela. Erto bekat tiko ng boto. Dona tarubo undo dabuta ni kero bital no ngabel lebang ko kasan dabuta. Indo na kaeng goroya se
Entona kai mosita ni talnota ki salako na bosa ya. O talota ka buana kame meleta na bosa ya. Au batarungi ko eka umai vei sinren sauma. Tono ko kima babuli dikina. Alo bina modingo maningo entona taka ni teboro sa takaba tiku ko reda. Ninga intiko ngabandona matalotu modingo maniko sa tiku kina noni bata kila. Sa tiku rawika sambi ka entona kiana kuila. Ninga una taka kina ba songgo ni bata nangona nelesu mekina nangon turang Yesus Kristo. Orto na leto lurto the kapatingo na taka ni be batalai sana sing ninga indua na kiana rendre be rto merto na baku muna bata na be song lotu kede na be matanggali temata na tuike burbura o ir kede rtiku burbura. Balata sati ko raw be rendo na ka in common. Na kalau ni ko e kadibi ko mola ko pa tiki mekir. Gorbe kalau manin tata barong wala. E ba tumbura raw to ko buana kalau ni reido ko na kenan rendre ni be badalai ko ela ko tingo mengo. E tu kono ko ya na kena kau na raw ni badalai o irna tematan dingit aki. Oni saban din tak. Lebu na tuku sala ko tunggo na mona liba. Na tamata ket sabay nga taga tingo na boss ni kalau. O sabi biasa nga tingo nganyong gay kilanan di na kinalaso. Berarti na tebo reno na taga kaya me bosok ka ba tabak ka binak. Me kuniklay. Dita pa ng bulay pura-pura. There are only two parties in our world. Awat tigibu na kinanong kukadikadibakya, aw biya tuko na talkinan ko. Ena siyang ni wasi tol, wasi basi, wasi donan raw, ena wasi ruwat yung nga. Alo binakarabekan lomani, na non dayada ni lotu, esing ni kilay may lomalang. Nandi na nga, nalaso. Na elo tambungan ni kalaw, na elo bela-bela. Kaya baka sa tukuna na ibolo tambu, ni alo tambu na lang kumay na may tukuna bikenda na ibalo-balo ta, tinggo maya. Au siya ni kila ni tukuni tinggo, ni matay ni kaya kama na alo tambu nandu ibos-bos. Siya ni ba ibolo tambu taki. There are only two parties in our world. Those who are loyal to God and those who stand under the banner of the Prince of Darkness. Aura ni kaya tiyo nindo na bena ya. Speaking in tongue. Sa titimbu ya tiko na ngaunang ko. Yan rapa, yalo binaka, menda yan rapa. Na yalo tabu yan daw buwa. Embasi kamay na nondambula. Nindo na tamate, tiko yung lomana na yalo tambu ni kalaw, yan basi kamay. Don rumalua, na pusot ta bagandende, na buwan ni alo tambu. Oy ko na rayda talanga na kaya ka na alo tambu, beba kurumbu itaki. Nindo na tamate, tumberi ko na alo tambu, ko na tukuna na kasember niado. Ya taman na buna, enda rayda ni bebian dua tunga, rua tunga na matalotu, tiko ibur-bur ni ko, endo siya tiko na kasember niado may. Janton ton mean ranon da basama. Bebe bayan rati. Pinaka mo taka siseng ni berang ko. Ena pinaka menta tiko na nona sana na kalo. Nabi balu-balu tiko sa parau daba. Kaya namin nandingin tangan ni kuwa. Ena seng ni ang amolo kuyara tiko bambalab. Kaya daw tingo matanda, au sini kila ena dola tale, seta pa na kaya na itubutubo ni burbura, sini do bekenda ikila. Nakanga Sunday, o kenta sakilati ko na nona itubutubo na kalo. Sinra na loma-loma rua. Kaya sa sengan itiko na nona sana na kalaw, you'll stand under the banner of the Prince of Darkness. Meuli kayo na tiki na mendatini. Efso waseba tiki na tini ka ba? Menta kakuni bangon ngone atiko Alo binaka saraw ta na bangon ngone na nondang bula balo tu. Na imbalimbal ni bangon ngone ngo enta sarungoda nandina na kena saba se lako ngai sona bosa tukuni tiku ngani saru sibian ken labet tiku na ibunau ke ba kauna no moi kon kame beleta na ibunau tini sing don me ke diba ke kere morongo dango nona liban dikke ba na itobo ko tiku ena ibunau tini
Ona raida ni tiko kede ena nona itobo Jisu Kristo. Na ibu na wetini watake Jisu Kristo raundua saranga ena itobo. Terus indui. Na kakede o kilani ba itobo tagiko kino Jisu Kristo tiko kede ena nona ibu na wetini na kalu. Itu kede ngai na bosini kalu. Sana bebe ibu kaya. Sakiriti ko nang buni ko alo binakasara sara utana pangon nena nonton bulu balut. Alle buna bito sayaki beke uyaki ena tangi. Le buna ibabu bulen basi kemai enta taworo rao kina. Saba salat takatiko paula alo binaka mesara utaya. Kakakuan na bito sayaki kabike uyaki ena tangi kedengani babu buli. Ena ilo wakidani tamata, ena tau bibakang keseni sana kitikina na bibakatalai. Ia, dong garau ni kemundo binaka may beira na ibakabubuli bakay lasu. Era sa lako may be kemundo kabakay sulu baka na sipi, ara sa olifan daw kata elomanra. Daw na kilaira ena buanra. Enda raida tiko, saraba tiko na kayado tiko. Kuni maindambin day tiko. Wawele tiko nandong bula balotu. Yalo binaka mo yan rapat tiko na nomong bula balotu. Isu itu kuna namadiwa sebit kini rusung bulkan dua ena sengani duru kina mata ni tuba loma lango irsa kabe au turang. Koya ngasa takapa na loma itamangku saat tiko may loma langi. Wakurio koya erna leo bunga erna kabe au ena singa koya kemuni na turanga kemami asengali ni bagubule na tamuni. Baka sebir na tebor na tamuni kita kana taka mana bunga na tamuni. Oni kelana sentaro itu kuno Jisu Iya kau nanggai tu kuna beira. Au sa seng sar ni kilai kemundo do lakotani be au ko kemundo sandau kita kana ipala-pala. Iku ni samai rengoda na kami beleta na speaking in tongue. Yalu bina kana kelo sureti ku tiko molakotani maikin. Betongo era taka pata kede tiko. Era dua tiko na bena oira. Era tiki kede tiko ni biba songoni batataki. Ko eta kapati kortona le tolu na alo bela era tumbasi ketiko mai na duin ni manu ya wana tevoro wana manu ina mata ni tua Amerika enda na biala betan beka buana kelo na singa ngona samber enda na biala itu kono buana kelo turanga kima mi kondo da kapa na basi tevoro kima mi da mana eu apa yang ngata ketuna isul-sulingo ko etu kuni tuni isul-sulin lo tambo ondo undui boso-boso kin too late iko seni kelati ko ni alo bela-bela ebe tumberi tiko yani ku enta samai ngota enta saba kil kataki sisang nindo na kaembera let ke kaembera be ko mani asini batarana kelo mo barrong men bong ni ko ke kaya sambera sarnga asang ni abatarana kalau mo barong di kuah. Ni omay rongoda na itutunggo kaya kau iko enduan be kau tiko endona pangambau tabaya baya ngataki tukian na posa-posa ko enda bulita tiko ni kuah. Nanona lolo mana kalau ngor. Nanona lolo masar nga ko binakata mo may rongoda raw ni kuah. Iko sa tau tay matamu ko nambul kina mati. Yan ang gaimber na singa ni dalakuan na galay tukuno Jisu na non tabat tuku ngo na kaundo takabang ngo na kakimamikitak kuno Jisu dalok tani be o sa sen kilay kimdo erabe buken itu tuku ni non tabat salataki au basa matakat yung anu reida ni bulida tiko na non tuku o reida tale batal tiko na kabini kuwa au basa matakat tiko na taba na buna durma ka tiko Jisu me mai tiko yana ituba-tuba ni bei kararawa yana lago duru mana tamata na itu tiningau nanggo na kame baleta na parofita bailasu. Ka ngauran itu kunanggo baleta ni sabat tumbur rawa sarang abuana kelu na kaya zakatiko. Sama tatu na kaya tukuna non bosa keda tatakumbe tiko nga thou say the man na kaya tukuna na tamata. Me balong atay kimuni na kelu. Suli bikin ni na banding una ka bini kuwa enan ren anting-inting ya lo bina kata kabar raongko
Enta bula ena ngauna sati ku matandangu. Osa kere melolo no lunta mo tambor ento na nonta masu mitini vikenda na nonta songoni. Ki mami tada ke viki muni na kalau na ke ni kua ni ki mami vakila yoni bosa saka viki mami. Na bale puna no muni ndobi pakan tonu taki. Papi ni pina kataki tu na no muni bosa lutu na kena ngau nandonu. Ki mami vakila na ni mami kalau ni ndona itu ku enda umosi e barita kan ni ndona kai tiko na lo mai ki mami e tau bata tu bata kena kau ni ndu simaka saka tiko mai. Dari reso na lube muni na bawa ni kuasa rangga me rongo ta pakan tua. Soer saba kila kata ki oti kina. Pinang boleh puna no muni boso tiki mami saka tiko pakan dende. Ento na taka ni buto e taka tiko na te boro. Kau ni senga ni bina kata mendo e rusa. Miki mami rawata kete na bula. Yo ni sabi sureti na ka bini kuwa. Ki mami sama rongo ta tiko na no muni bosa. Sana dondonu miki mami taka endo na dingi. Awia masu ena buku ki mami kete sar na parorong. Era tiko ena vano viti kaki na vira era tiko na taunda ku ki viti ke ira na tiko mai na ve vano tani. Ni alo binaka ni ngai tura viti ira na non dingin na bong ni kuwa. Sati ke bu bakilai nan rendre ni bula sati ke bu bakilai talanga na kena sababu tukana tiko na nomuni loloma na nomuni bina kata miki mamimbula na tamat. Ni alo binaka. Ningai bi ba ungeti ni kuni solia saka na bagadengu. Ni bi ba loma lengka taki. Merau saka ni ki mami tali rawa kan dingi taki kemuni kede. Na bale bu na non rembula na bagarongo. Sakere saka na nomuni nangai biso tabi saka tiko na non rembula. Na bale bu na kau ni sa talada o tibira. Ki mami babi ni bina kata-kata na kena sa oni naki tuki na moni na sulit talibira na bong ni kuwa. Na boleh buna no moni na batawana tiko na kobate, batawana tiko na lalitanga. Na boleh buna bibang bulay na kalau. Oni sa takoso tiko na ya kabini ko moni the kapa na bibang bulay. O masulaka endo na non bulay endo na lupe moni endabo tiko ibalim bola. Yang andreba tu na bibuke. Yang andreba tu na bola. Au ker saka ena kabni kuwa. Ngai besiko na bula binaka na intabon-tabo endabo tiko kena. Esan renre tiko na besiko, esan renre tiko na kena soli nan rana kalau. Ya umasu na kabni kuwa. Niko nina pagalisua lesu nan rae ali. Au kereme kuniado saka na nonguleo ame ado ngana nomni lawa. Nang boleh puna nomni na botana bi kake bi ki mami me bi roti bat ki mami. Ningai marui ki mami na bong ni kuwa. Ena bingon sal ki mami na muria. Kena bi kake ki mami na bogadora. Me da katiko muni baru ko tak sak ki na kalau. Na boleh puna matani tu kaki na bir kena bi lutaki er lutaka tu na matani tu obiti. Sata tau na kita lengan non rembula bi ke muni. Nabi kaya tu tiko na bono batu ranggoi biti ki mam sambiu ta sakatungai nang gete-gete ni lingamu ni. Ki mamikilani ndau dedembo tunga na kuila nindina. Ki pakai tiko endo na kaya taka pakabuni, taka pakanduan kali sakatiko. Sandina no muni bosa ena kadibake nandel ni vale. Ena barai taki. Ia mea tu sakangaki na no muni lawa. Ori sakana masu ni pakabini binaka pakalebu na no muni ndau rongo masu. Tatambori na neme mi masu na kabini kuwa na yata saka ni lube muni o jisu na ne mami turanga binaka kani mami pangbula. Amen.